ku bakunzi ba Iwacu Top TV twarabemereye ko ibintu byose tuzokama tubashikiriza uko bimeze. Uno munsi tukaba turi ahantu bitwa ku Mukoni ku Gatsimbiri bitwa Tabagatoki, akaba twibere twatemberereye umutama kugira ngo tumubaze ubuzima bwiwe asanzwe abayemo. Ngira ngo murabona ko ariho twibereye. Mutama, mwoshobora kutubwira amazina yanyu? Nitwa Misigaro Karaveri. Misigaro Karaveri, jewe ndabona tugusanze ngaha kugira ngo utwiganire ubuzima bwiwe usanzwe ubayemwo. Ndabona ahantu ubaye, mbega woba ufise umutambukanye? Nta mukenyezi mfise. Okay, nta n'umwana n'umwe woba ufise? Nta n'umwe mfise. Okay, hama hari ikintu nagira ndakubaze, mwoba mugifise abavyeyi? Bose nasanze barapfuye mpungutse mvuye Tanzania. Okay, uratubwiye ko bose wasanze barapfuye uhungutse uvuye Tanzania, turabona ugeze mu zabukuru. None ni impamvu iyihe utoba udafise umwana n'umwe canke utamutambukanye ufise? Bwo bari biki, hoba habaye iki? Narigeze gushaka umukenyezi ndamuhunganye ngeze Tanzania cika indaya, hanyuma yari uwo kwirirwa arankubitisha, ubwo ndamuheba tutavyaranye. Okay, ndumva ubuzima bwawe nta na gato ntabwo bwigeze bukorohera kuva kera gushika kwino saha. None nta nuko ubutegekanya basi kurondera wo mwofashanya mu buzima mbona urimo ko mbona umenga wo buri kuragera mu zabukuru. Ega hari ukuntu bavuga ngo no kwisazura, nawe urashobora kwisazura. Mpeze ntangi iki ko abakobwa murabakeza rege mwishakira amafaranga ubona no yakura ubona naho mbaye. Mutamaraje gatoya ngo abakobwa ngo tusanzwe turabakeza rege ngo amafaranga, bashaka amafaranga ubona nk'ubu no hamagarana akakinjira ngaha nawe. Mutama, hariho abo muri murunganwe rumwe bakuze mungana nkamwe atari abakiri bato. None nabo mungana muri murunganwe rumwe baba bagishaka amahera basi nkuko twe wabivuze ko twe tugishaka amafaranga. Abantu baragutse yaba n'umukecuru ubu agira ngo mpereza mbanze nirira. Ibintu nivyorosha ariko naho tuko turatwenga, ibintu nivyorosha umva ko ubuzima Mutama butigeze bumworohera na gatoya. None mu buzima bwa misi yose wo bukora iki? Jewe ndayerera mu bantu b'abavandimwe, nabona umpamagaye ati nsaturiraga nkakamusaturira kamputwo ndarira. Niko mbayeho kuko ntandurutse niba yaba niba baba baranyishe n'amahiri. None ntavyo nshoboye. Okay, ni vyiza ko uvuze ati jewe ku buzima bw'iwanje narabonye ntoja mu ibarabara ngo canke ngo mbigisuma nibe. Uravuga ati reka nikorera umwuga w'uwanje usanzwe ari nawo ukubeshejeho wo gusatura. None Mutama, je ko mbona umenga imyaka wowe ufise ni myinshi cyane, yaho ivyo bisaba inguvu nyinshi ko tubizi ku bantu baba bagifise inguvu. Wevye wabikorohera ko mbona imyaka umenga yawe iri hejuru cyane? Imbwa yisege ryani garamye ndaheza nkayomboka nkakora ivyo nshoboye, mugabo uwo munsi wameze inda yameze akazi nkarantuburuye nkaronka utwonge abambariye. Ndahatoye n'umugani ntarinze ati imbwa yisega yiba igaramye. Basho umugani wo bushaka gusigura iki kumenga je menga sensobanukibona cyane cyane ko mwebwe? Jewe ndumukene mbona ndaraba kuza gusaba n'amaboko, kandi Imana kumba uwo munsi yampaye imbaraga buke buke. Nabona umuvyeyi yambwiye ati ngusaturiraga kwinkaca nishima ati kumbure ko ndagashobora ndarara ndiyuga. Okay, nico usigura. Murakoze cyane kubera na cyane cyane ko twebwe ibintu vy'imigani bijyana cyane cyane twe tubikura kuri mwebwe tuvyigira kuri mwebwe. Ariko rero je ndabona ubuzima bwawe ntibworoshe na gato. Sinigeze noroherwa na buke kuva nkiri. Navyumvise wambwiye ko wahungiye Tanzania, uga umugore wawe mwagiye mujanye acika indaya bamugutwarirayo wakubitwa buri munsi. Mugabo urumva ko na washitse ngaha ucika intege. None ko wavuze ko woba usatura, nta kuntu ayo mahera baba baguha abantu usaturira ushobora kuhigamo uwo muntu mukayabana muko nyenere gari abantu nabo uko umuntu bazi ubuzima bworoshe ubuzima butoya cyane barahiho kandi bakuze kandi bari mu rugano rw'iwawe gusumba twebwe abantu tukiri bato. Urabona ko ituma rero nto mukura mu mukenyezi. Nza gusaturira umuntu kumbe narana yariye. Aho haruguru hari rombo. Ndagenda abantu bafise atuntu badandaza rubugari arutudagara nkafata ideni wenda ntararonka niyo ndayakorera. Burya rero baza kuyampemba yo nsaturiye nca ngenda kuza ndishura, naho nyene sinishura ngo mare nza ndabagurana.
hanyuma nkaguma n'ubundi mvuye kuriha ntora ideni niko mbayeho. Okay, Mutama no kwifuriza ko bandanye izo nguvu kubera n'ubundi imyaka urimwo nk'ubu bagufashe wivye ntivyokorohera, ariko kuvuza ati umwuga wawo gusaturura kubeshejeho uragenda ugatora ideni kubera abantu basanzwe bakwizeye ko ariko kazi kabukora uzogenda ukabishura, aho ni vyiza no gusaba ko wobandanye uko nyene kubera burya ubuzima bwose nugushima uko nyene kubera umuntu abonye aramutse nugushimira Imana. Sindonka misi yose nabwo nyene. Okay, nukwihangana ngira ngo ukuntu ndari ubusa nyene nkaryama nkasasa nkaryama. Ico wosaba ku bantu bariko baradukurikiranira kuri Iwacu Top TV wo basaba ko bogufasha iki nk'abariko barihweza ino Iwacu Top TV. Cico mbona bomfasha hera bomfasha akakarimo kungwa ko nubu imvura yatasuye sinzoronka homba kagira gatembe bakampa n'utubati na tubiri mbambamwo nyene nta bindi. Okay, uwo cyane uburaro. Okay, mwavyumvise bariko baradukurikirana ko uwo shobora kumufasha yo mufasha, urumva ko imvura ngo yatasuye kandi nivyo mwibonera ngo murabona ahantu hataha kandi vraiment ahantu hataha sahantu subuzima bworoshe ngira ngo beshi murabizi harabo baraciye mu ubuzima ariko Imana ikabakorera ko ikabarosa aho bararangira ngo mwayibonye ahantu ajyama ngira ngo mwumvishe ico ipfuzo ciwiwe ashaka ko bomufasha bakamwubakira bakamurosa akabati nk'abandi kugira ngo atazohene kwigwa atazotwagwa n'umuzurira nk'abandi. Mbega wo barangira kuba hehe wo barangira ko witwa gute? Je nitwa Misigaro Karaveri. Ukaba uba hehe? Taba Gatoke Mukoni. Okay, ngira ngo mwavyumvise ko ari ahantu bitwa ku Mukoni agacimbiri Taba Gatoki ariho uwari wese akeneye kumufasha kuba ariko barakurikirana ikiganiro ciwacu ko yo musanga kuri Taba Gatoki ariho asanzwe aba. Ngira ngo mubandanya mudukurikirana ufise ico yunganira yo turondera canke nawe akamurondera agaca kuri Iwacu Top TV murashobora kumuronka biboroheye. Murumva ko ubuzima abayemwo budasanzwe bumworoheye, ariko nanje no kwifuriza amahirwe yo kubandanya uko nyene ukabandanya ukora uko warusanzwe ukora kugira ngo ubuzima bashe kubandanya. Kwera urabona ko bavuga ngo udakoze ntakarye, bandanya wiyunganira uko nyene niho nuwundi azoshobora kuza gufashe yisunze igikorwa ciwawe usanzwe ukora. Sawa murakoze. Ariko kosiyo we ntabako. Ni kosiyo wanje ni Maritino cyo yitungiye. Ngira ngo mwavyumvije ko yadushikirije n'umutware we konseye wiwe ngo ni ngo cyo yitungiye Maritini. Ngira ngo yashoboye kubabwira ukuntu mwomutora bimboroheye mwese. Ngira ngo mubandanya mudukurikirana kuri Iwacu Top TV.